Tervist, head sõbrad! Objektiivi videotoodang alustab uut hooaega ja käesoleval nädalal tulevad peale antud kommentaari välja ka Fookuses saade. Lisaks sellele lükkan iganädalaselt käima ka raadiosaate. 1. septembril leidis aset sündmus, mis kõneleb meie globalistliku koloniaalvalitsuse hoiakutest rohkem, kui see lühikene kommentaar suudab iganes mahutada. Nimelt röövis valitsus 20 aastat hiljem uuesti Lihula ausamba. Täpsemalt selle koopia, mille Tiit Madisson omal ajal püstitas Lihula kalmistule Eesti meeste mälestuseks, kes kaitsesid Saksa mundris Eestimaa vabadust ja iseseisvust punarmee röövvallutajate vastu. Ausamas rööviti politsei ja päästeüksuse kraana abil eraisiku autost, kes plaanis paigutada selle oma eramaale Lihula lähistele. Aluseks toodi karistusseadustiku tänaseks juba kurikuulsaks saanud vihakuritegude paragraf 151 prim, mis täiendusena võeti vastu 2 aastat tagasi 2022. aastal aprilli lõpus Ukraina sõjahüsteeria haripunktis. Antud seadus säte sedastab, et keelatud on agressiooniakti, genotsiidi, inimsuse vastase kuriteo või sõjakuriteo toimepanemisega seotud sümboli avalik eksponeerimine. Eesti meeste võitlust mälestava ausamba koopial on politsei protokolli hinnangul, citeerin, karistusseadustiku paragrafi 151 prim tunnused ning on alust arvata, et monument võidakse püstitada avaliku eksponeerimise eesmärgil. Sitaadi lõpp. Politsei hinnang, et ausamba koopia omab genotsiidi, agressiooniakti või inimsuse vastast kuritegu õigustavat iseloomu, on ühemõtteliselt meelevaldne ja laest võetud. Täpselt samamoodi, nagu seda olid süüdistused Smuuli bareljeefile protestiks punalippu asetanud Andres Aule ja Jaak Valge vastu. Ekspressi ajakirjanik Pekka Erelt on osutanud, et algne ausammas ja selle esimene koopia ja tõenäoliselt siis ka praegune koopia ei sisalda ühtegi natsismi õigustavat sümbolit, ei H-kristi ega SS-i märki. Ainsad märgid on Eesti sõjamehe kaelusel asetsev Eesti leegioni märk ja rinnas rippuv raudrist, mis teatavasti pole natsismi erimärk, vaid nagu osutab ka Erelt Saksa sõjaväe teenete märk, mis asutati juba 1813. aastal ning mida kasutab Saksa sõjavägi täna päevalgi. Veel absurdsem on aga politsei vihje, nagu kujutaks Eesti sõjameeste ennast ohverdav võitlus ise endast agressiooniakti või genotsiidi või inimsuse vastast kuritegu. Sest kuidas muidu oleks mõeldav, et neid sõjamehi mälestav ausammas endas selliseid tähendusi kannaks? See on ajaloo tõlgendus, aga mille sarnast sai omal ajal kuulda ise inimsuse vastastes kuritegudes ehk küüditamises aktiivselt osalenud ja Tallinna pommitamise peale juubeldanud Juhan Smuuli suust, keda mälestav bareljeef ripub tänini kirjanike maja seinal ning mida pole suutnud sealt kõigutada mitte ükski 151 prim. Kas me peame leppima sellega, et Eesti politsei ametlikuks ajaloo manuaaliks on Smuuli ja Vaarandi stalinism? Kui lugeda aga sotsialistist siseministri Lauri Läänemetsa selgitusi rahvusringhäälingule, siis tundub, et just nii need asjalood on. Citeerin. Küsimus ei ole inimestes ja küsimus ei ole mälestuses. Küsimus on lihtsalt avalikus ruumis okupatsioonisümboolika eksponeerimises. Ja nii kitsalt ma seda ka vaataks. Tsitaadi lõpp. Selge. Sotsialistist Läänemetsa hinnangul sümboliseerib 70 000 Eesti mehe võitlus iseseisvuse eest bolševistliku punarmee vastu okupatsiooni ning tuleb sellisena ajaloo mälust ja avalikust ruumist eemaldada. Ütleme nii, et ma poleks Läänemetsalt oodanud nii ühemõtteliselt stalinistliku ajalookäsitlust, ent sotsialisti jaoks on tegu igati loogilise järeldusega. Nüüd on see lihtsalt avalikult teada. Olgu siin kohal öeldud, et teema raskuskese pole ju tegelikult ühel ausambal, vaid kogu sellel pandemooniumil, mille see sammas on Eesti riigi valitsejates ja jõustruktuurides üles keerutanud 20 aastat tagasi ja veel täna, 20 aastat hiljem. Lihula monument on sümbol, ja paaniline reaktsioon sellele on sümptom, mis kõneleb sellest,
et meile iga päev oma armsa Eesti riigipähe turundatav moodustis on tegelikult koloniaalvõimu aparaat, mille eesmärgiks pole mitte seista rahva huvide kaitsel suurriikide võimuvõitluses, vaid globalistlike keskuste, nagu Ameerika Ühendriikide neokonservatiivse süvariigi püüdluse ja taotluse eest omaenda rahva vastu. Nii nagu 20 aastat tagasi Juhan Partsi päevil, nii ka täna. Kordub refräänina idee, et Saksa mundris võidelnud Eesti meeste mälestamise vastu on meie liitlased, loe Ameerika Ühendriigid, oma kitsa, skemaatilise ja kohati üdini infantiilse, ent seda agressiivsema sekkumise ja ajaloo käsitlusega. Kentmani tänava poiste noodid olid ultimatiivseks argumendiks Partsile ja suure tõenäosusega on seda ka Läänemetsale. Siin aga avaldub eriliselt tülgastav vaatepilt kohalike asehaldurite hingeellu. Välisisandate ettekirjutuste järgi ollakse valmis kujundama meie enda maa ja rahva ajaloo käsitlust ise endast, meie valikutest ja meie võitlustest. Üdini, jälki ja eemale tõukava torjameelsust üles näidates ollakse valmis koloniseerima meie rahva arusaama ise endast ja meie ajaloost ning keelama meelevaldselt ära nende kodanike algatused, kes isandatelt laanatud lauluraamatu järgi laulda ei soovi. Eesti valitsuse au kohus muuseas oleks välise surveal üles näidata vankumatut vabat mehe vaimu ja vastata selgelt ning kõlavalt ükskõik kellele, olgu lääne või ida poolt tulevatele nõudmistele. Pole teie ega mitte kellegi teise asi, milliseid ausambaid me siin maal püstitame, kellele ja millistel kaalutlustel. Meie isad ja vanaisad on seda maad oma verega kastnud ning ühegi välisriigi näpunäiteid ei võeta meie enda ajaloo mõtestamisel arvesse. Kõige vähem me nende omi, kes meid peale teist maailmasõda Nõukogude Liidule peenrahana maha müüsid, nagu USA ja britid seda tegid. Hoidke oma võltspaatos ja oma infantilism endale ning kahetsege ja häbenege nurgas oma inimsuse vastast kuritegu, mille te Nagasaki ja Hiroshima süütu rahva peal küüniliselt toime panite, rääkimata kümnetest terroristlikest vallutussõdadest meie ajal. Eriti tragikoomilise noodi annab aga Partsi ja Läänemetsa silmakirjatsemine ja orjameelsus siis, kui see asetada nende isandate poolt reglementeeritud jutupunktide konteksti, mida kogu valitsussektor koos süvariigiga innukalt kaasa laulab. Me peame suruma Venemaa põlvili, me peame kukutama Putini, kõlab iga päev meie valitsejatelt. Neid meelevigaseid provokatsioone on Eesti mikroriigi nomenklatuuril lubatud teha ja nende eest saab Kentmani tänava poistelt ja eurokoridorides pika pai. Meie oma meeste, meie isade ja vanaisade mälestust taga, kes ei lobisenud lollusi, vaid maksid oma verega kinni riigipöörajate Pätsi, Laidoneri ja Rei reeturlikkuse ja auvõla, ei tohi aga hoida. Kui meie praegusele ajale aga lähemale tulla, siis on Lihula sambaga kaasnev tõsine sümptom, mis näitab, kui ohtlikud on tegelikult riigipoolsed meelsuskontrolli meetmed, nagu 151 prim või veelgi enam kavandatav vihakõne seadus, mida sotsialistid ja reformierakondlased loomulikult innukalt Euroopa Liidu nõudmisel edendavad. Kui totalitarismi suunas sammuvatele orjameelsetele asehalduritele anda kätte fraas, on alust arvata, mis sisaldub kavandatavas vihakõne seaduses ja millele järgneb siis kõikide mõeldavate ja mõeldamatute nimetatud vihakuritegude kataloog, siis alles saate näha, head inimesed, mis sõna ja kodaniku vabadusega Eestis juhtuma hakkab. Ja seda ka teie suunas, head liberaalid, kellel veel natukenegi on järel autentse liberaalsuse sugemeid. Sest me teame väga hästi, et kui kord on alust arvata, küll siis ka juba arvatakse. Mina olen Markus Järvi, Objektiivi peatoimetaja.